Saviez-vous que le bruxisme, également connu sous le nom de maladie silencieuse, est un trouble dans lequel vous grincez ou serrez les dents? Si vous souffrez de bruxisme, vous pouvez inconsciemment serrer les dents lorsque vous êtes éveillé, bruxisme diurne, ou les serrer ou les grincer pendant que vous dormez, bruxisme nocturne. Dans cette vidéo, j'explique de manière simple et facile tout ce que vous devez savoir sur le bruxisme. Les signes et symptômes, les causes et les traitements possibles du bruxisme. Je ne te demanderai qu'une chose. Abonnez-vous à la chaîne, commentez et partagez, afin que cette information parvienne à un grand nombre de personnes, qui, j'en suis sûr, en ont besoin. Pour tous ceux qui ne me connaissent pas, je suis le docteur Egli, dentiste ou odontologue. Le bruxisme nocturne est considéré comme un trouble du sommeil. Les personnes qui serrent ou grincent des dents pendant leur sommeil sont plus susceptibles d'avoir d'autres troubles du sommeil, tels que des ronflements ou des pauses respiratoires, apnée du sommeil. Un bruxisme léger peut ne pas nécessiter de traitement. Cependant, chez certaines personnes, le bruxisme peut être assez fréquent et grave pour causer des troubles de la mâchoire, des maux de tête, des dommages aux dents et d'autres problèmes. Parce que vous pouvez avoir un bruxisme nocturne et ne pas en être conscient jusqu'à ce que des complications se développent, il est important de connaître les signes et les symptômes du bruxisme et de recevoir des soins dentaires réguliers. Les signes et symptômes du bruxisme. Grincement ou serrement des dents, avec un son qui peut être assez fort pour réveiller la personne qui dort avec vous. 1. Dents aplaties, fracturées, fendues ou desserrées. 2. L'émail des dents s'use, de sorte que les couches profondes des dents sont visibles. 3. Augmentation de la douleur ou de la sensibilité dentaire. 4. Muscles de la mâchoire fatigués ou raides, ou mâchoire verrouillée qui ne peut pas s'ouvrir ou se fermer complètement. 5. Douleur ou gonflement de la mâchoire, du cou ou du visage. 6. Douleur semblable à une douleur à l'oreille, mais pas vraiment un problème d'oreille. 7. Méganes et lumière de tête sourd commençant dans les tempes. 8. Blessures causées par des morsures à l'intérieur de la joue. 9. Troubles du sommeil, apnée du sommeil. Cause du bruxisme. Les médecins ne comprennent pas entièrement ce qui cause le bruxisme, mais cela peut être dû à une combinaison de facteurs physiques, psychologiques et génétiques. 1. Le bruxisme pendant l'éveil peut être dû à des émotions telles que l'anxiété, le stress, la colère, la frustration ou la tension. Cela peut aussi être une stratégie d'adaptation ou une habitude lors d'une concentration profonde. 2. Le bruxisme du sommeil peut être dû à une activité de mastication liée au sommeil associée au réveil du sommeil. Ces facteurs augmentent le risque de développer le bruxisme. 1. Stress. Une anxiété ou un stress accru peut entraîner des grincements de dents. Aussi la colère et la frustration. 2. Âge. Le bruxisme est fréquent chez les jeunes enfants, mais disparaît généralement à l'âge adulte. 3. Type de personnalité. Avoir un type de personnalité agressif, compétitif ou hyperactif peut augmenter le risque de bruxisme. 4. Médicaments et autres substances. Le bruxisme peut être un effet secondaire rare de certains médicaments psychiatriques, comme certains antidépresseurs. Fumer du tabac, boire des boissons caféinées ou alcoolisées ou consommer des drogues récréatives peut augmenter le risque de bruxisme. 5. Membres de la famille atteints de bruxisme. Le bruxisme nocturne est généralement familial. Si vous souffrez de bruxisme, il est possible que d'autres membres de votre famille en soient également atteints ou en aient eu. 6. Autres troubles. Le bruxisme peut être lié à certains troubles médicaux et de santé mentale, tels que la maladie de Parkinson, la démence, le reflux gastro-œsophagien, l'épilepsie, les terreurs nocturnes, les troubles liés au sommeil tels que l'apnée du sommeil et le trouble du déficit de l'attention avec hyperactivité. Complications du bruxisme. Dans la plupart des cas, le bruxisme n'entraîne pas de complications graves. Cependant, le bruxisme sévère peut provoquer 1. Dommages aux dents, aux restaurations, aux couronnes ou à la mâchoire. 2. Céphalées liées à la tension. 3. Douleurs intenses au cou ou au visage. 4. Troubles qui apparaissent dans les articulations. Les articulations temporomandibulaires, qui sont situées juste devant les oreilles et peuvent ressembler à un déclic lorsque la bouche est ouverte et fermée.
Les traitements possibles du bruxisme. Le dentiste, en collaboration avec un spécialiste de l'ITM, articulation temporomandibulaire, sera chargé de poser le diagnostic et de définir un traitement approprié pour le bruxisme, après avoir évalué les éventuelles causes physiques et psychologiques pouvant être à l'origine du problème. Les traitements du bruxisme visent principalement à réduire le grincement des dents, à prévenir l'usure de l'émail, à éliminer la douleur et à éviter d'éventuels dommages permanents à la mâchoire. 1. Virole de décharge. Dans la plupart des cas, notamment lorsqu'il s'agit de bruxisme à prédominance nocturne, le spécialiste recommande aux patients l'utilisation d'une attelle de décharge. Il s'agit d'une prothèse ajustée aux dents du patient, qui doit être placée pendant les heures de sommeil, et dont la fonction est d'essayer de détendre et de reconnaître l'articulation de l'ITM pour éviter le grincement des dents et l'usure conséquente de l'émail. 2. Réhabilitation prothétique. En cas de bruxisme plus avancé, caractérisé par une usure dentaire importante et une diminution de la dimension verticale affectant l'articulation temporomandibulaire, il est recommandé de réhabiliter prothétiquement les dents afin de retrouver la position articulaire idéale. 3. La réparation des dents usées. 4. L'utilisation de médicaments tranquillisants. Relaxation et quelques remèdes maison. Savez-vous quelle technique de brossage de dents vous devriez utiliser en fonction de votre santé bucco-dentaire? Dans cette vidéo, j'explique l'une des 3 techniques les plus recommandées par les dentistes.